Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, hrơi anai hrơi pă, tŏ tui hrơi Khua 28 amăng thun đăo C. Ta mă hră hiăp hrơi anai Luka, črăn 11, glông 47 truh pơ 54. Anai tơlơi pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui ơi Luka pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Abaih ƀing gih anai ih, ƀing gih pơdơ̆ng pơsat kơ ƀing pô ba hiăp Adai. Samơ̆ ƀing ama gih pơdjai laih gơñu. Hơnŭn ƀing gih jing pô ngă gơ̆ng hăng ư tŭ kơ bruă kơnuă ƀing ama gih. Ƀing ama gih pơdjai gơñu, hăng gih, gih pơdơ̆ng pơsat. Yua anŭn tơlơi kơhnâo Khua Yang Adai laĭ: Kâo amra pơđar ƀing pô ba hiăp Adai hăng ƀing pô pơđar nao kơ gơñu. Đa gơñu amra pơdjai hăng kơpĭ, kiăng kơ arăng tơña kơnung djuai anai boh tơhnal kơ nua drah abih ƀing pô ba hiăp Adai tuh laih mơ̆ng hrih pơjing rơngit lŏn, mơ̆ng drah Abel truh pơ drah Yakaria. Gơñu pơdjai laih kơplah wah hơnăl hơduah hăng anih mơyang. Biă Kâo laĭ kơ ƀing gih, arăng amra tŭ rơnŭk anai tŏm nua ba kơđi. Abaih ƀing gih anai ih, ƀing nai tơlơi phiăn, gih mă hĭ kiăng pŏk tơlơi thâo, gih pô ƀu mŭt ôh, samơ̆ ƀing pô kiăng mŭt gih găn dơ̆ng. Laih Yêsu Khua tơbiă mơ̆ng anŭn, ƀing nai hăng ƀing pơčơlah pơphŭn kơpĭ kơtang kơtit kơ gơñu, pơčuih ñu pơhiăp lu tơlơi, krăp sŭ tŭ yua djŏp boh hiăp mơ̆ng mơbah ñu. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Sĭt yơh, ơ adơi amai adơi ayŏng neh mĭt wa kiăng khăp. Hrơi anai, hrơi pă anai amăng hră hiăp Luka ñu ngă gơ̆ng brơi kơ ƀing ta. Amăng tơlơi hiăp mơ̆ng Yêsu Khua, ñu laĭ laih kơ dŭm čô ƀing ta amăng tơlơi hơdip mơ̆ng đă đưm ră hlâo. Ñu pơtŭ brơi, ñu brơi kơ ƀing pô ba hiăp Adai. Samơ̆ lu pô ñu mơ̆ng đă đưm ră hlâo adih, ƀing kơnung djuai mơ̆ng phŭn hlâo adih Abel hăng Yakaria, hăng abih ƀing pô ba hiăp Adai. Ñu hmâo pô ƀing pơčơlah pơkơpĭ kơpĕt tơlơi ba hiăp Adai anŭn. Yua kơ dah lu pô ñu ƀu tŭ hiăp ôh, hiăp Khua Yang Adai, hiăp Yêsu Khua pô. Lu pô ñu hmâo tơlơi kơpĭ kơpĕt. Yua kơ dah tơlơi hơdip ană mơnuih ƀing ta khăng akŏ đơi, khăng akŏ hăng tơlơi pơmĭn, ƀu tui hăng tơlơi đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai ôh, ƀu tui hăng tơlơi hiăp Khua Yang Adai ôh. Anŭn yơh či laĭ laĭ ñu pơdjai hăng dơr amăng pơsat. Anŭn rơkâo kwưh mơ̆ng pran jua ƀing ta mơ̆n. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, ta hmư̆ laih hră hiăp ơi Luka ngă gơ̆ng brơi kơ ƀing ta. Laih anŭn dơ̆ng lu pô amăng tơlơi kơpĭ kơpĕt ñu krăp sŭ, ñu krăp sŭ hăng djŏp boh hiăp Yêsu Khua mơ̆ng bah ñu laĭ, samơ̆ ƀing ñu ƀing pơčơlah ñu ngă kơtang kơtit dơ̆ng, ñu jai kơpĭ kơpĕt, jai kơtang dơ̆ng. Rơnŭk anai tui anŭn mơ̆n, rơnŭk anai hmâo mơ̆n, ñu kơpĭ kơpĕt, či laĭ pô sat ñu yua, ñu ƀu brơi nao hăng tơlơi bơngač ôh, ñu pơgăn hĭ huĭ kơ nao jĕ giăm hăng Yêsu Khua, jĕ giăm hăng bơngač, mŭt hrŏm hăng tơlơi đaŏ. Ƀing adơi amai adơi ayŏng ta ñu khăng akŏ, ñu ƀu mŭt yua kơ hmâo pô sat ñu pơkơdơ̆ng glaĭ. Anŭn yơh, ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, ta hrơi anai ta mŭt hrŏm, ta kiăng kơ Yêsu Khua mŭt hrŏm hăng ƀing ta mơ̆n. Pran jua ta bă blai pran jua đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai, dah hmâo pơplih amăng pran jua ta, ta tui gưt hăng ta mŭt hrŏm, ta pơpĕ đuaĭ mơ̆ng tơlơi soh, tơlơi sat, ta ƀu hmâo pô hlơi drơi pă ôh, ta rơkâo mơ̆ng Khua Yang Adai, rơkâo mơ̆ng Yêsu Khua, rơkâo mơ̆ng Ama Adai, dah hmâo pơpŭ brơi kơ rĭm čô ƀing ta thâo pơdơ̆ng glaĭ kơ pô sat, dah hmâo pơhmư̆ brơi tơlơi klă bruă hiam kơ adơi amai adơi ayŏng ƀing ta. Ƀơi jai thŭn anai, amăng blan 10 anai ta čơkă tŭ hăng Amĭ Maria, ta ba kơ adơi amai adơi ayŏng ta amăng tơlơi mơak klă hăng ta riăk êñŭ bơnga hiam, đah mơ̆ rơkâo mơ̆ng amĭ, đah mơ̆ dưi kơdơ̆ng glaĭ kơ pô sat ñu yua. Anŭn yơh ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, ta bơni pơpŭ pơang kơ Khua Yang Adai amăng hră hiăp hrơi anai yôm phăn biă mă, bơni kơ Khua Yang Adai.